Tage, Herr Kamerad. Jo. Schauen wir mal. Da. Salz brauchen wir net. Pfeffer aa net. Da, wo is er? Da is er, jawohl. Öffnen. Ja, Löffel tut's aa. Schütteln, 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 schütteln. Ah. So. Ja, und für die Alte e bissel was zum Morgen hiemache. Muss aa sei. Ah, jetzt muss ich aufs Klo. So ein Scheiß. Okay, wir wissen jetzt beide, dass das grad e unangenehme Situation is, oder? Hallo, ich red mit dir. Hey! Hey, du Gaskopf! Schau mal her! Hallo! Ich weiß, die haben's in die Krone geschissen so e bissel, aber du kannst wenigstens einmal Hallo sagen oder so. Guten Tag, Sie sehen aber ganz schön trübe aus. Ach du Scheiße, was is denn da jetzt passiert? Wow, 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 ganz ruhig, Alter.